Hallelujah bazalwane. Kusemnandi ukubala. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Semkhathele bazalwane. Semkhathele. Hallelujah. Luselude kuhlelo bazalwane. Hallelujah. Nisheshile nakhathala bazalwane. Hallelujah. Ngiyacela nje bazalwane si-avoide nje ukuphithizela bazalwane. Hallelujah. Ngiyacela nje sonke sihlalene endaweni eyodwa sikhonze nje bazalwane. Sizokhonza bazalwane. Hallelujah. Ilanga lokudumisa bazalwane. Hallelujah. Sizodumisa nje uNkulunkulu bazalwane. Ingekho into esihlanganisile bazalwane kodwa kuzophakamisa nje uNkulunkulu bazalwane. Yodwa into eyenza ukuthi uNkulunkulu ehle ngosuku lwePentecost. Hallelujah. Inhliziyo bekade zibumbene nomoya obokade umunye. Hallelujah. Lithizwe ngenkathi bephakamisa amaphimbo wabo uNkulunkulu kusho ukuthi bekezwe iphimbo elilodwa ngoba bekethu umebheka phansi abona inhliziyo yedwa kusho ukuthi wabona ukuthi bangifuna ngokweqiniso nangomoya. Kufezakala iscripture sithi kwisikhathi siyeza futhi isikhathi yiso lesi abadumisi beqiniso bayodumisa uBaba ngomoya nangeqiniso. Uma sesikhona entabeni kaNkulunkulu bazalwane we forget ourselves. Siyayikhohlwa ukuthi singobani, siyayikhohlwa ukuthi sinani kodwa sindlala uqobo lwethu kuye. Sithi Nkosi anginakho okwaneleyo kodwa ngizokunika uqobo lwami. Hallelujah. Ngisho nje bazalwane ukuthi ngathi singalungisela inhliziyo zethu. Hallelujah. Ukuthi sizodumisa uNkulunkulu bazalwane. Hallelujah. Babenqoba ngale empini ngalo igazi lika Jesu bazalwane. Hallelujah. Ngishilo uma ngicala la ukuthi indumiso iyona siyobhoboza ngayo emkhathini bazalwane. Hallelujah. Uma usayidedela umuntu umusuyizwa ukuthi khona into yasekhaya uma kuthi dazuluka ngeyilimi uthandaze usendaweni right bazalwane. Hallelujah. Sizodumisa abazalwane makungabi ngathi nje sihlangene kuhlangene impi kaNkulunkulu bazalwane. Hallelujah. Siyogodloza isitha, siyobhadlaza isitha, isighodlo sesitha. Hallelujah. Lithizwe kaNkulunkulu we cannot enter the strong man's house unless we spoil his house. Hallelujah. Thina singena ngani namhlanje? Singena into the enemy's camp ngendumiso bazalwane. Hallelujah. Sizoshapina our spears bazalwane. Sizomisana edwaleni bazalwane. Bakhona lethizwe likaNkulunkulu ngenkathi basempini abantwana bakaNkulunkulu uMoses umehlisa izandla impi bekade ilusa ngenkathi ephakamisa izandla impi bekade inqoba. Yini eyenza ukuthi inqobe? Babekhona bembalansile uNa noAaroni ngenkathi izandla